Niam Looj ib zaj nyob hauv mas tais ntawd moo zoo. Ces lub caij neeg leej tub yuav rov los nyob, yuav zoo li thaum Nom Hem ua neej nyob, thaum dej tsis tau nyab ntiaj teb, sawv daws noj, sawv daws haus, sawv daws yuav poj niam, thiab muab tej ntxhais pub tshoob mus txog hnub Nom Hem nkag mus hauv lub nkoj. Zeej Tsoom tsis nco faj txog dab tsi, mus txog thaum dej tuaj nyab kiag, thiab tshoob sawv daws tas huv tib si. Thaum neeg leej tub yuav rov los nyob, kuj yuav zoo li ntawd thiab. Ces ob tug neeg uas nyob tom liaj, luag yuav coj ib tug mus tseg lwm tus. Ob tug poj niam uas tab tom zom zeb, luag yuav coj ib tug mus tseg lwm tus. Nej zov hmo mog, vim nej tsis paub hnub twg nej tus huab tais yuav los. Nej yuav to taub tias yog tus tswv tsev paub tias hmo ntuj lub sij hawm twg tub sab qhov tsev, nej kuj yuav ua li ntawd. Nej yuav sawv sim kom txhij, vim Neeg Leej Tub yuav los lub sij hawm uas nej tsis nco faj. Yog Huab Tais Yexus lub moo zoo.